Urang baso baalang-alang, urang tabik mangumpa tali, kok lai kayo dunia takambang, nan bansaik baibo ati. Itu manuruik pantun. Kalau nan sabananyo ndak. Orang kaya yang dicabut rahmat oleh Allah, itu ndak ado ketenangan iduik. Urang bansaik nan diagiah rahmat dek Allah, walaupun nyo lalok di pondok derita, basalimuik jo kain kuyak, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, tapi atinyo tentram karena rahmat Allah yang menyelimutinya. Yang dihormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan, nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Juga bundo kanduang, mandeh rubiah pagaruyuang, sumarak anjuang paranginan, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak, dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang salintaunyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa, tacubo jo gulai kambiang, ndak amuah makan ambo sudah magrib tadi lai. Sabab itu, kalau makan di dalam kamar musajik tadi, urang ndak bara mancaliak. Kami sauak isi ka dalam panci tu sajo. Kalau makan basamo tadi, ya, panjang caliak urang ka awak. Iko ustaz ko cama nan makan. Tu mangko ambo kaja sajo makan di dalam. Tapi ado janji tadi, teh talua niro, alun jo tibo. Baa nan jadi. Dalam proses tu. Kemudian nan kami sayangi, anak-anak mudo kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Orang Indonesia menyebut remaja. Urang Minang manyabuik bujang. Anak bujang. Nan ka dijago anak bujang tu tigo macam. Partamo, bujang langkisau, ati tasisik bak palapak, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancak dipangek, babanak ka ampu kaki. Minumannyo, minuman kareh, nan nyo isok ganjo. Kemudian nan nyo pajuabalikan narkoba. Ah, tu bujang langkisau. Nan kaduo, bujang parisau, siang malam manyandang gitar tu. Urang kamatian di rusuak rumah rang gaeknyo, nyo lagu Gereja Tua. Ah, tu bujang parisau. Ruponyo di Batu Bulek, bujangnyo bujang pasurau. Alhamdulillah, mudah-mudahan anak kamanakan kami nan bujang-bujang ko manjadi pangganti kami nanti. Karano urang gaek ko ampia mati lai. Kemudian nan kami sayangi juo anak kami nan gadih-gadih. Bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, balahan nyawo badan diri. Taluak ancua danau baguluang, pasia manjadi pasimbangan, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Kutiko ananda ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo, doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, Ibu? Iyo, Pak? Ha, nan iyo. Oh, iyo pangganti awak. Kalau maningga awak, anak awak ko nan ka manggantian awak. Alhamdulillah, pada malam ini, dengan jalan yang berliku, dengan usia yang telah lanjut, saya diselamatkan tiba di Masjid Ittihad ini. Jadi, ambo lah manunggu jamaah ko sajak jam 4 tadi. Patuik lo ambo makan dahulu. Karano di baso tadi makan 11.30. Ambo sasak anse pangurus ko lai. Makan kito lai. Alhamdulillah, kami nan makan gulai kambiang. Ambo doakan ibu-ibu nan mamasak tadi, lah barang iduang, lah mangka muko dek api, lah anguih-anguih tangan dek katumba, lah payah mangiliang lado. Ambo doakan ibu-ibu nan tukang masak tu sadonyo masuak sarugo. Nan punyo kambiang masuak sarugo pulo. Nan ambo takuikan, awak ko kok maniru parangai kambiang. Ha, itu. Ba kambiang tu, Pak Ustaz, indak ado binatang paliaraan nan samada kambiang tu. Cubolah kabek kambiang tu elo ka kandang, basitumpu kakinyo di balakang. Kalau didahuluannyo dari awak, nyo manyemba bungo urang se. Ndak tantu dinyo. Walaupun ndak tuannyo nan mananam, nyo makan. Ha. Ado ndak urang nan sarupo kambiang ko sagalonyo semba se? Tarompa urang di musajik baru nyo semba. Onda ustad parkir nyo cilok. Kotak amal nyo kupak. Ha, itu dia. Ha, tu urang samo jo kambiang parangai. Mudah-mudahan kito ndak ado nan sarupo itu. Ibu bapak yang terhormat, kaum muslimin, untuk mendasari kajian kito malam iko, setelah kito bersyukur ka Allah dan bersalawat ka Nabi. Ustad-ustad kaum muslimin nan divideokan pangajiannyo, kan bisa se kito danga di YouTube. Ya kan? Tapi baa mangko diundang jo ustad nan lah nampak di YouTube tu? Panyababnyo? Nyo lah nampak di YouTube, tapi diundang jo. Ya kan? Nah, ambo salah manjawab deh. Ado kito danga kaji di YouTube tu, ado nan dapek di awak, ado nan indak. Jadi indak cukuik. Samparono siko, kurang siko. Tapi kalau mendengar pengajian di masjid, orang menghadiri majelis ilmu, majelis taklim, bapak-bapak, ibu-ibu, dipermudah oleh Allah jalannya ke surga. Itu nan pertama tu. Sekarang pertanyaannya, Bapak Ibu yang terhormat, ingin masuk neraka atau ingin masuk surga? Nah, ingin masuk surga. Ah, jadi urang nan wirid ka musajik ko, itu dipamudah jalan ka sarugo. Satu. Yang kedua, semenjak kita berangkat tadi dari rumah kita masing-masing, Ambo pukua sudah salat zuhur barangkek tadi. Ambo jamak salat asar, karano nagari ko jauah. Ruponyo lancar sajo. Urang azan asar siko, ambo salat asar baliak. Karano ari alun magrib. Itu. Jadi kita manfaatkan kembali kemudahan yang diberikan Allah untuk beribadah. Semenjak saya berangkat tadi dengan beliau dari rumah kami, tu malaikat mulai mendoakan. Sampai kito sarupo iko kini, dalam makan tadi bagai, kan acaranyo dalam jam itu tu. Salat asar, salat magrib, makan, salat isya, zikir, salat sunat, mendengar pengajian, baiko pulang. Sampai lo ibu di Janjang baliak, ambo sampai lo di Padang, beko ambo pulang ka Padang lai. Lah tibo ambo di Janjang rumah ambo, baru baranti malaikat mandoakan awak. Bara ka dapek tu, Pak? Nan nyo doaan, Ustaz. Ado urang tanyo, lai nyo doaan awak kayo? Lai nyo doaan awak dapek pangkaik? Lai nyo doaan awak banyak ameh? Malaikat itu, bapak-bapak, adalah makhluk yang tidak diberi oleh Allah nafsu. Dia makhluk energi. Iya kan? Walaupun rumah kita berpagar dengan kawat berduri, dengan besi jeruji yang kuat, ditambah dengan, apa namanya lagi? Nampak urang ka masuak rumah awak ko kini? Ah, tu. Nan malaikat maut masuak juo. Masuaknyo ndak? Ndak taambek-ambek. Lai tatangkok malaikat maut di CCTV awak tu? Ndak. Ah, tu malaikat itu. Jadi, malaikat itu semua sudah tahu. Maka, malaikat mendoakan kita, Pak, bukan materi. Tolonglah kayoan si anu tu, ya Allah, ndak. Malaikat tu tahu pabilo angok awak ka kalua, iya kan? Apo rasaki awak di dunia, sampai jadi awak, malaikat nan mambagi rasaki tu tahu. Jadi, ciek-ciek awak ko malaikat lah tahu. Makonyo ndak mandoaan awak kayo doh. Ristawardi ka jadi mubalig, itu lah tahu malaikat. Mako Ristawardi ko ndak bisa jadi pengusaha. Ndak bisa, Pak. Kok dicubo nah ndak bisa. Ya kan? Jadi kaya itu sudah ketentuan Allah. Mangkonyo kito jan bingik ka urang kayo, nan mangayoannyo tu Allah. Mandoaan awak, tolong bansaik-an urang tu, ya Allah. Ndak bisa. Ah, contohnyo, ada sahabat Nabi namanya Abdurrahman bin Auf. Dia kaya raya, dia itu saudagar, tapi nan nyo galeh buah-buahan. Laku, kayonyo. Dia juga sahabat utama yang dijamin masuk surga. Atau Nabi bersabda lo, sia nan kayo rayo di muko bumi ko, walaupun nyo masuak sarugo, taundur nyo masuak sarugo 40 taun. Cameh Abdurrahman bin Auf ko. Nyo dijamin masuak sarugo mah. Tapi mandanga urang kayo talambek masuak sarugo, cameh. Mandoanyo ka Allah, "Ya Allah, bansaik-anlah ambo, supayo ambo ndak talambek masuak sarugo." Ah, kalau mandoa se kan ndak bisa lo, Pak. Bausaho lo nyo. Nan biaso buah-buahannyo tu rancak, atau nyo bali nan busuak-busuak, nan rusak-rusak. Nan tak amuah urang bali lai. Ndak bara urang balanjo jo inyo. Akhirnya dia rugi, ampia abih pokoknyo lai. Lah gadang atinyo, lai ka bansaik dek nampaknyo. Ndak talambek dek masuak sarugo, kato. Kan iyo beda jo awak tu. Di awak lah kayo, mintak kayo jo ciek lai ndak. Batambah-tambah jo ndak. Iya kan? Baa caronyo dek Allah ndak bisa nyo bansaik? Ada suatu daerah masih di Arab, tapi jauh dari kota Madinah. Tibo panyakik aneh di kota-kota tu. Ya kan? Aneh panyakiknyo, ubeknyo buah-buahan busuak. Satu-satunyo nan manggaleh buah-buahan busuak ko, Abdurrahman bin Auf, tingganyo di Madinah. Akhirnya seluruh orang yang sakit aneh tadi, dia menuju ke Madinah untuk membeli bahan obat buah-buahan busuak. Sahinggo bapak-bapak, para jamaah, tajua buah-buahan busuak tu sadonyo. Abih nyo bali ciek lai, nyo jua lo baliak. Akhirnya Abdurrahman bin Auf tu ndak jadi miskin. Ya Allah, ternyata takdir Engkau untuk saya kaya. Kan ambo lai masuak sarugo jo, ya Allah, walaupun talambek 40 tahun. Jadi, kaum muslimin, malaikat bukan mendoakan orang untuk kaya doanya. Jadi, doa malaikat, sajak kami turun dari rumah, sampai lo kami tibo di rumah baliak beko, doa malaikat tu, Ustaz, doa maminta ampunkan awak. Kalau ambo gadang ati ambo tu, apa? Apak nan datang kini ko lai taat sajak ketek tu? Ndak. Ha? Ndak ado kito tu, kito manusia biaso. Pasti banyak kito babuek kasalahan. Awak nan datang di musajik kini ko, nyo doakan dek malaikat agar dosa kita diampunkan. Seluruh jamaah yang hadir di Masjid Ittihad ini, ya Allah, termasuk Ustaz Ristawardi nan datang dari Padang, ya Allah, lah babelok lo nyo ka Simalanggang, Taman Nijuak, lah tibo lo nyo di Lampasi, kini lah tibo lo nyo di Batu Bulek. Ya Allah, ampunkan sagalo dosonyo, ya Allah. Baranti doa tu beko ambo lah tibo di Padang. Coba bayangkan kehadiran kita di masjid. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, jadi jangan kita merasa bosan untuk datang ke masjid mendengarkan pengajian. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, orang yang datang ke masjid mendengarkan pengajian ini dipermudah segala urusannya. Lihat, urusan kita ndak akan ada yang sulit. Karena apa? Kita memenuhi seruan Allah. Maka Allah mempermudah kita pula. Kenapa? Kita tunduk kepada-Nya. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, kalau ndak patuh awak ka Allah, Bu, Pak, kalah lo awak dek labah. Kalau di Lintau ko labah dapek di urang manisannyo, baa warnanyo? Baa warna manisannyo, labah Lintau ko? Kuniang, eh? Banyak lansek siko. Nah. Tapi nan rancak tu kuniangnyo, manisan labah, madu labah dari Sijunjuang jo Dharmasraya. Bab itu, nan nyo konsumsi lansek sinan. Labah ko, bapak-bapak, ibu-ibu, indak isi lansek nan putiah sajo nyo makan tu. Kan lansek tu sabalah ka dalam putiahnyo tu, di lua kuniang. Ah, tu nyo ambiak dek labah. Mako manisannyo kuniang rancak. Ambo kalau mangaji ka Abai Siat, di urang sinan Obai namo. Obai Siat. Itu tahun 90 rutin ambo ka sinan. Kalau pai ka Obai Siat tu, 5 ari, 4 ari sinan. Sampai anak ambo nan gadih ketek di SMA kutiko tu, keceknyo ka ibunyo, "4 ari ayah tu pai, lai ndak babini nyo sinan tu, Bu?" Yo, ambo mudo lo sari tu baru. 4 ari. Abih ko nyo agiah ambo manisan labah tu, nyo bao ambo untuak maambiak manisan labah tu mancaliak. Baa urang maambiak manisan labah. Kalau labah limau manih di tampek ambo tingga tu coklat, Bu. Coklat manisannyo tu. Bab itu, nan nyo konsumsi sinan kulik manggih. Sinan banyak manggih, Pak. Mujua lah Abah ko lah indak minum batu baro, ko indak tu lah itam lo madonyo. Nah, itulah, Bah. Abah alah Bah ko. Urang nan tak patuah ka Allah, kalah dek labah. Baa labah tu? Ah, kito liek sureknyo. Surek An-Nahlu atau surek nomor 16. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auha rabbuka ilan nahli. Dan sewaktu mengilhamkan Allah kepada lebah. Apa kata Allah kepadanya? "Anittakhidhi minal jibali buyutan." Engkau bikinlah tempat tinggal di emper-emper rumah penduduk. "Wa minasy syajar," dari ranting-ranting pohon, di pohon-pohon nan manganduang gatah. "Dan ikutilah apa yang saya sampaikan," kecek Allah. Adi ma labah tu inggo, ko indak di batang cubadak, ko indak di batang manggih. Ya kan? Kato Nabi, "Al-mu'min kan nahli." Orang mukmin itu seperti lebah. Bagaimana lebah itu? Kalau awak kini, Pak, kabanyakan, labiah-labiah anak-anak awak ingin dapek bini nan bakarajo. Buliah ganda gajinyo. Kalau labah ndak, Pak. Nyo bininyo tu di rumah se di sarang maajan talua, inyo nan pai mancari. Jadi sasuai jo ajaran Islam labah. Nyo ndak ingin bininyo manjangak kalua tu doh. Ya kan? Di dalam sarang se batalua. Namonyo ratu lebah. Nan jantan ko pai. Kalau ari ujan, nyo bersebar tu. Ndak ado enggok di kandang tu doh. Labah jantan ko. Manga? Karena hari hujan, madu-madu bunga tu banyak. Anyo iruik, nyo bawo ka sarangnyo. Inyo kan disuruah dek Allah mambuek sarang tadi. Sarang labah tu tagantuang, ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi madok ka bawah lubang-lubangnyo tu. Tapi istimewanya, dia itu pandainya membuat sarang ditunjuki oleh Allah. Walaupun sarangnyo tagantuang, lubang-lubangnyo madok ka bawah, tapi manisannyo ndak tatunggang. Kiro-kiro ado ndak labah tu nan sarjana teknik? Ndak ado. Tapi paretongan mambuek rumah dengan petunjuk Allah, putuih dinyo. Ndak ado manisan tu tatunggang. Jadi labah tu papatah Minang tu pun nyo jalankan. Ari sahari dipatigo, malam samalam diparampek. Ari ndak nyo buang-buang, maso ndak nyo kaja-kaja. Tapi kesempatan yang brilian tidak dia sia-siakan. Kalau ari paujan, nyo kalua mancari manisan, istrinyo nyo suruah se batalua. Ai ko urang rumah disuruah manakiak gatah. Apa-apa itu. Iya kan? Itulah, Pak. Batalua salah rumah, Bu, kami mancari. Kaum muslimin, parak siang nyo lah jago tu. Baa mako itu? Labah ko sudah sumbayang Isya nyo lalok lepak, dak ado nan badomino tu ko urang. Ah, sudah sumbayang Isya, pai badomino ka lapau, pulang jam 2. Bisuak pagi kurang lalok, ah, berang-berang ka urang rumah. Mujua urang rumah ko lah elok, Pak. Baranak ka berang awak, nyo elok juo. Kok mantiko lah urang rumah ko, nyo agiah kopi tu bao mancik, lah jak sari awak mati. Pinyo ibo ko udanyo. Kenapa Nabi mengatakan lebah, orang mukmin seperti lebah? Nyo inggok di batang durian, di batang cubadak, ya kan? Baiko nyo batalua sinan, nyo kumpuan manisan di sarangnyo, sampai taluanyo manateh, bara wakatunyo inggok di sinan. Itu lebih kurang 3,5 bulan. 3,5 bulan tu lah pandai lo anaknyo tabang, Pak. Anyo ka maaja anaknyo ko berdikari. Anyo pindah dari batang cubadak tu lai. Baitu katonyo. Ung, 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 puta-puta kateh. Ah, katonyo tu, "Bu, tarimo kasih yo, Bu. Ambo ndak malapor gai enggok di batang cubadak Ibu tu. Salamo kami enggok di siko, urang bacito-cito nak manangkok, nak maambiak cubadak Ibu. Tapi ndak kasampaian. Baa tu, takuiknyo ka kami pantak. Jadi cubadak Ibu lah masak. Anak kami lah pandai tabang. Kami ka pindah lai. Salamo kami enggok siko, rantiang ndak kami patah, kulik ndak kami rusak, daun ndak ado nan gugur dek kami. Baa kami enggok tadi, co iko jo kami lah pindah." Jadi, kalau orang mukmin meniru lebah, di ma tingganyo mandatangan manfaat. Pindah ka Kawai, bamanfaat di urang sinan. Pindah ka Awaduri, bamanfaat di urang sinan. Pindah ka Koto Panjang Satangkai, bamanfaat di urang sinan. Pindah ka Tanjuang Bonai, bamanfaat di urang sinan. Pindah ka Lubuak Jantan, bamanfaat di urang. Pindah ka Jorong Siroja. Abang ko tantu dek ambo namo nagari siko. Karano lah ambo tampuah mangaji. Ha. Nan ka tangah sawah babelok-belok, ko iyo sakali ko. Mujua lai ado iko. Tu tamanuang lah ambo tibo siko, lai ka ado urang siko. Kironyo alhamdulillah, urang siko urang taat, taat rupo sajo. Ndak tabayang lah dek ambo kaum muslimin ka makan gulai kambiang siko. Kecek ambo kok samalado sajo, kiro gulai kambiang. Alhamdulillah. Jadi, kalau kito urang mukmin, jan mandatangan bala di ma awak tingga, mandatangkan manfaat. Labah tu rancak kuliknyo atau buruak? Kuliknyo. Labah tu, Bu, kaniangnyo tabudua, kulik pirang, kaki panjang sabalah. Mujuanyo lai tabang kok bajalan tengkak labah tu. Tapi parangai elok. Ba eloknyo, di ma nyo manompang, ndak nyo rusak tampek nan tampek nyo manompang. Ndak ado nyo rusak. Atu mangko kato Nabi, "Al-mu'min kan nahli." Urang mukmin tu maniru labah. Bu, ambo ka pindah ko, ha. Cubadak lah masak, ambiak lah. Biko kalau kami indak siko lai, dahulu lo urang maliang. Ibu, kalau ibu sakik-sakik, di sarang kami masih ado manisan. Ndak sadonyo abih dek anak kami tu. Tingga juo gak sabotol limun sakurangnyo mah, Bu. Ibu rameh se sarang kami tu itu. Tu ndak ado kuman sinan. Ndak ado. Masuakan ka dalam botol. Iya kan? Rantiang ndak nyo rusak, cubadak indak ilang. Iya kan? Manisan nyo tinggaan. Tu parangai labah, Pak. Iko ado urang, Pak, satiok tangah malam pukul 2 pindah. Baitu, di ma nyo tingga tu bautang panjang tu. Ah, utang ko ndak nyo bayia, ah, pindah tangah malam jo oto cigak baruak. Lai tahu ibu-ibu oto cigak baruak? Nan pakai bak di lakang tu, ah, banyak nan tagak dari nan duduak, ah, tu cigak baruak. Ah, itu pindah. Jadi kalau ado urang pindah tangah malam, Pak, itu tandonyo bautang, ndak bayia-bayia. Labah ndak? Sudah tu, bapak-bapak, ibu-ibu, ah, labah tu lai. Ndak pernah mancaraian ratunyo tu. Ndak pernah mamisahkan diri jo bininyo dalam mamaliharo anak. Kenapa? Karena anak itu adalah buah cinta, sibiran tulang, buah hati, limpo bakuruang. Ya kan? Mungkin dengan istri diistilahkan kalau pisah mantan istri, tapi dengan anak tidak ada mantan anak. Kaik ndak ka sakah, tali ndak ka putuih. Sampai ka akhirat nanti, anak dan ayah itu tetap ada hubungannya. Iko nan nyo pikian dek labah. Sudah tu tadi labah tu mambuek sarang di emper-emper toko. Kalau di Padang ado bank, Pak, agak tinggi atoknyo, namonyo Bank Indonesia, BI. Atu di bawah atok tu, Pak, antaro atok jo loteng, atu banyak labah basarang sinan. Kan dakek dari Pasaraya Padang tu. Labah tu babiso tu, Bu. Tapi adonyo ka pasaraya tu mamantak urang sadang manggaleh? Ndak ado doh, Pak. Padahal di pasa ko macam-macam urang, Pak. Ado nan mangicuah timbangan, ado nan mangurangi takaran. Kalau mambali bareh urang kampuang, nyo bubuangan gantangnyo. Kalau inyo manjua ka urang kampuang, nyo cakuangan. Panyakik itu tu sajak umat Nabi Su'aib, "Wailul lil mutaffifin." Celakalah orang yang menimbang dan menggantang, yang tidak menyempurnakan gantangan dan timbangannya. Nyo kicuah urang bali. Itulah sajak Nabi Su'aib. Untuang sajo kito ko umat Nabi Muhammad, Pak. Apa hukuman diberikan Allah kepada umat Nabi Su'aib? Lah nyo nasihati, lah nyo ajari, ndak amuah barubah doh, mangicuah timbangan jo. Datang suara mengguntur, ndak gampo ka doh, suara mengguntur, tapi menggoncang jantung, hati, dan isi-isi perut di dalam. Bergelimpanganlah mereka di rumah seperti korma dimakan ulat. Suara mengguntur sajo nyo, Pak. Ndak gunuang malatui, ndak banjir, kan? Itu hukuman untuak umat Nabi Su'aib nan mangicuah timbangan, nan barang kantau, KW nyo kecekan asli. Kalau musim lansek, ibu-ibu, bapak-bapak, nan panggaleh buah-buahan mudo, ado ndak manggaleh lansek di balai tangah? Ado ndak urang manggaleh? Urang lalu ndak nawak. Ado nampak ndak urang mangadai lansek tu? Ko nan nampak di ambo ko, nyo kan pakai kaco tampek palatak lansek tu mah. Ah, nan kasa-kasa nyo sandaan di kaco tu. Nan putiaknyo aluih-aluih di balakang. Awak tatipu jo nan tasanda di muko tu, anaknyo masuakan ka palastik nan aluih-aluih tu. Ah, kiro-kiro lai halal tu. Ah, kalau ado, Pak, datang ka surau nan itu karajo, ubahlah parangai. Iya kan? Iduik ko ka mati. Barana urang dikicuah, barana gadang labonyo. Lai tabali dek awak ka patabang sudah mangicuah urang tu? Nah, nah. Saketeknyo. Baitu juo urang manunggu ayam. Kan ado urang ka mambawa ayam urang ka dijua urang pasa ayam kampuang ko. Ayam kampuang biaso be ka dijua urang ka pasa, ado lo tampeknyo ciek tu. Hanyo kapik jua ayam, Bu. Hanyo resek di toke ko tu. Di jalan tu, alun sampai ka pasa, "Ah, ko kurih ayam, Bu." Ya kan, sakitu balianyo nyo. Urang ko dek ka manuka samba di pasa, nyo jua ayam. Iya kan? Beko lah takumpua ayam tu gak 10 dinyo, beko ado toke ka mambali. Abarana jaraknyo jo inyo mambali tadi. Ko ayam gapuak saudara, Pak. Tadi inyo ka mambali dari urang, ayam ko kuruih. Inyo ka manjua lai, gapuak sakali ayam ko. Nah, cubo ya. Ado juo urang manggaleh supayo urang balanjo jo inyo, ndeh tipih untuangnyo di ambo. Tu urang mintak kurangnyo, ndak sampai pokok ambo doh, Pak. Ambo jua sakitu ndak balabo ambo doh. Padohal labo lah 40%. Nyo keceknyo ndak balabo. Saketek untuangnyo di ambo. Adeknyo pandai mangecek-ngecek itu, nyo bali jo. Padohal nyo lah baruntuang 40%. Nyo capek se iblis datang, Bapak Ibu. Barencana nan indak. Ya kan? Nah. Baitu jo ustaz ko, Pak. Ado ustaz ko, Pak, para jamaah, ya kan, diundang urang tu, ah. Ako jauah sinan mah, Pak. Ah, bara salapah aja. Ustaz ko tanyo dek tu. Sabananyo nan maundang awak mangaji tu kan urang lah. Urang tu kan punyo parasaan. Ya kan, ndak usah lo ditanyo dek itu lai. Pai ambo mangaji ka kampuang Apak tu, bara diagiah ambo isi amplop, kan ndak wajar ditanyo tu. Tu ado nan batanyo mode tu, Pak. Ndak mungkin lo, bapak-bapak, kalau urang jauah, kan, ka nyo agiah saketek, lah urang tu kan punyo parasaan, di kampuang ambo indak daun nano sadalam paruik urang tu doh. Anau. Banyak ndak di Puncak Pato anau tu? Ya kan? Apo mangko itu? Daun anau tu ndak dalam paruik doh. Untuak a? Nan tuo ka jadi atok. Nan mudo ka daun rokok. Nah, kini batanyo ambo ka apak-apak, ibu-ibu. Anau nan di Puncak Pato nan banyak tu, kan itu nan manjadian ado niro. Yo, batanam ndak anau tu? Banyak nan tumbuah sorang, kan? Ha. Manikmati se awak lai. Lah nyo tumbuahan dek Allah. Caliak di apak batang anau tumbuah tak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Lai tahu sigai? Nah. Kalau kini lah tabaliak, anau ko mamanjek sigai, padusi banyak mancari laki-laki. Kalau dahulu sigai mamanjek anau. Jadi, namonyo labah tadi, walaupun nyo punyo biso, nyo ndak ado mancari musuah. Sasuai na jo papatah Minang tu, musuah indak dicari, sangketo indak diadang. Kok dapek mailak, mailak juo, jan timbul berkuah darah. Musuah indak dicari, sangketo indak diadang, kok dapek mailak, mailak juo. Iya kan? Tapi kalau labah digaduah, ha, lai ka namo jenderal awak. Awak jenderal bintang ampek, Pak. Dipakai baju dinas, dilakekan tando pangkek tu di bahu. Dibawo senjato nan banyak peluru tu, ah. Tap, tap, tap. Disandang senjato tu. Tu diambiak tangkai sapu patah ciek, paiak ka sarang labah tu, itu labah inggok. Ndak tantu jenderal tadi dinyo tu doh, Pak. Nyo bapantun sakali mah, lai dapek di ibu pantun labah tu? Lai. Bialah ambo tunjuakan. Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan labah sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Nyo kaluaan silek lintau tu. Ya kan? Jadi labah tu pandai silek lintau. Ado kolam sinan tu. Masuak urang tadi sudah manggaduah labah ka dalam kolam. Indak ka kalua. Nyo babega sudah di aia tu. Kalau ndak pakai alat pernapasan, awak bara na talok manyilam. Iya kan? Kateh beko, nyo enggok sakali enggok tu agak 1000 ikua. Sadang kabau mati ni. Apo lai ya? Awak. Labah ndak muah simbarang pantak, tapi kalau inyo digaduah, bapantang nyo babaliak suruik. Pasti awak mati nyo buek. Ya. Kaum muslimin, tapi ada pula orang yang bisa menjinakkan lebah. Iya kan? Kalau ciek jo duo, bisa pulo bisonyo tu mancabuik darah buruak. Nah, terapi lebah. Dipantak labah tu ka awak ciek jo duo di tampek nan sakik tu. Nah, samo jo lintah, terapi lintah. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Jadi kita orang mukmin, agar nagari awak ko aman, santoso, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, yang pertama itu tirulah parangai labah. Itu ado sureknyo dalam Quran. Ya kan? Nah, kita baca ayat selanjutnya. "Tsumma kuli min kulli tsamarat." Jadi, nan nyo makan tu nan baiak-baiak. Dari sari-sari pati bungo, tsamarat, buah-buahan. Nan nyo kaluakan nan baiak pulo. A nan baiak, manisan atau madu. Nan nyo makan sari-sari pati bungo. A kutiko nyo maambiak sari pati bungo tu, kan bisa sajo dituduah labah ko parasit mah, maambiak saripati bungo. Tapi urang ndak tahu, Pak. Labah nan sadang enggok maambiak saripati bungo tu, Pak, kakinyo nan panjang sabalah tu, Pak, ado parakek sinan. Urang kini manyabuik lem. Ya kan? Nan bungo nan nyo iruik tu kan ndak pandai bajalan tu doh. Ha, di Batu Bulek ado bungo jantan, di Tanjuang Bonai ado bungo batino. Ha, kutiko labah maambiak, kecek bungo ka inyo, "Terima kasih lebah, engkau telah menjadi P3N kami. Engkau telah menggabungkan cinta kami yang tertunda." Atu labah tu, Pak. Ndak mamutuih silaturahmi nyo tu, mahubuangkan silatur. Ado awak kadang-kadang, Pak, suami istri, ka minantu jo anak, baputuih silaturahim. Nyo kadang-kadang iduik awak ko, Pak, nan ambo kecekan, ado awak manuruik kandak Allah kayo. Ado awak lah rajin karajo bansaik, sabab kadarullah untuak awak bansaik tu. Ah, sabagian mintuo ndak saba tu doh, Pak. Kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih je. Kalau lah bansaik, setan dililih je. Ah, disuruah anak mintak carai. Ndak ado nan ka dapek di laki ko, mintak se lah carai nah. Urang lah mambali oto, lah magang sawah, lah maambiak punyo parak gatak, ikau anak tu tambah banyak. Iya kan? Dek acok kanai sindia model itu, nan anak awak ndak baa dinyo suaminyo model itu doh. Kasih sayangnyo tabuang. Awak mintuo nan tak saba, dipisahan kasih sayangnyo. Jalan minantu tadi. Nyo tinggaan anak apak, apak manangguang doso sampai ari kiamaik. Bansaik tu kayo tu kadar Allah. Kalau awak dapek banyak rasaki, anak awak di bawah itu standar ekonominyo, bantu nyo. Walaupun nyo lah ndak tangguang jawab awak lah, Pak. Awak lah gaek kuat, rasaki murah. Anak mudo rasakinyo sulik. Antuak sia dapek pitih tu lai? Iya kan? Ka bini ndak, kalau je lah gero. Ndak ka talok bini je lah. Lah gero mah. Iya kan? Ibarat oto, oto apak tu, ibarat Honda, Honda tahun 70. Olinyo tu lah serak dah. Iya kan? Di duit yang payah mengkol. Ter, pa, pa, pa. Iya kan? Mandaki ka Batu Bulek ko dari Tanjuang Bonai, iduiknyo sabanta, ter, pa, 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 pa. Ah, mati tagak tu ndak. Awak kan model itu, Pak. Model Honda ko bana awak. Iya kan? Oli lah baserak, kemudian rantainyo lah kanduik, gigi tarik lah runciang. Jadi kalau banyak pitih awak sabagai urang tuo, anak bansaik dari awak, bantunyo. Jan dikatai. Ya kan? Allah akan mengganti itu semua kembali. Jadi, lebah kita tiru menghubungkan silaturahim, bukan memutuskan. A bayonyo mamutuih silaturahim tu, Ustaz? A bayonyo untuak awak? Baa dosonyo? Isnani min ummati. Isnani, ada dua kelompok. Min ummati, dari umatku, kata Nabi, la yanzurullahu ilaihim. Allah ndak maliek ka kaduonyo tu. Wala yukallimunallah, Allah ndak mamuah maajaknyo bicaro. Nyo acuahan sajo dek Allah. Baso Jakartanyo dicuekin. Sia urangnyo tu? Qati'ur rahmi, urang nan mamutuihkan silaturahim. Nan kaduo sia? Wa jarus su'i, urang nan jahek jo tetangga. Ibu-ibu lai ndak ado nan jahek jo tetangga? Kalau ibu mambuek gulai kambiang sarupo tadi, banyakan kuahnyo, agiah tetangga tu, pi jan kuahnyo se. Itu. Iko ndak tetangga se nan diagiah. Urang dari Baso diagiah jo gulai kambiang. Inyo lo didahuluan mamakan. Ndak tangguang pahalonyo dek ibu-ibu. Kok lai balabiah jo bungkuih lo lah untuak pulang. Iyo kan? Lai sehat dek ibu-ibu, yo? Ya kan? Jadi, kalau kita punya senjata, kita punya kekuasaan, kita punya power, jan sembarang dilapeh se kekuasaan awak. Ado urang kalau sadang bakuaso, Pak, nyo tiru Firaun. Andaknyo labah tadi nan ditiru. Walaupun ladiang awak mamacik ulunyo, jan sembarang dipakuan sajo. Sabab kekuasaan itu akan pindah ke tangan orang lain. Yang paling tinggi di nagari awak kan presiden, Pak. Itu duo kali periode ini. Lai nyo cubo maajuak-ajuak, patang ko bisa tibo. Kiro ndak rela urang. Banyak urang mandanguang sabalik, ndak jadi. Duo kali. Kalau kejam awak kutiko di ateh tu, kalau awak lah jatuah, itu jatuah tapai. Samo jo kayu gadang, Pak. Jadi, kalau jadi kayu gadang awak, tampek balinduang lah di urang kutiko kapanasan, tampek bataduah kutiko ari ujan. Urek awak tampek baselo, batang awak tampek basanda. Itu kecek urang Minang. Sabab, kalau kayu alah rabah, bara bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun lah regeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ha, picayolah. Ya kan? Jan kutiko mamacik sombong. Pak, kudo bendi kancang ndak larinyo? Yo, a nan nyo elok. Bendi, pakai panumpang ndak bendi tu? Iyo, tapi lai bebas nyo lari? Indak, Pak, pakai tali kusia tu, Pak. Mambarek langkah ka kida nyo elok bisuak. Kalau agak talambek lari, nyo cambuik. Kok kancang lari, babuiah salero. Nan dapek dek awak sore ko sagu sajo. Pitih ko kusia ngumpuan. Ya kan? Ha. Matonyo tutuik lo kiri kanan. Caliak dapek kudo bendi tu, pai nah Pak ka Jogja, kok ado dunsanak sinan, sinan kan sado namonyo dokar. A nan mato kudo tatap batutuik. Baa mangko batutuik nah mato kudo ko, ko Pak Kusie, supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak. Nyo paolok-olok ansalah kudo ko dek urang. Lah gaek awak beko ndak talok lari lai, kama nyo por ko? Ka Padang Manggateh tibo sinan nyo dabiah. An ka disombongan sabagai kudo bendi. Ado. Ado nan kaduo, sabalun awak batanak jo rice cooker, kan ado sanduak dukuang namonyo. Dari a urang buek? Dari sayak kan? Nyo licinan. Sudah tu nyo agiah tangkai jo batuang babalah, nyo kabek jo rotan. Tapi sampai kapan awak tasisik di dindiang? Kutiko rotan alun putuih, kutiko sayak alun pacah, kutiko tangkai alun lapuak. Iya kan? Tapi, ndak tahu sanduak dukuang doh. Ba mangko lapuak tangkainyo, ba mangko pacah sayaknyo, ba mangko putuih rotannyo, karano duo kali maranang aia angek sahari. Nah, ndak sadarnyo tu. Kalau lah lapuak tu ka ma pai lai? Ka palambahan lai. Jadi, apak kutiko jadi sanduak dukuang ko, kalau dak tagok awak tu, jan diagiahan se pitih ka bini tu. Isonyo isi dompet awak ketek. Beko awak lah lapuak nyo usia lai. Ambo tak masuang urang main-main. الحمد لله.